Võtame lahti Jumala sõna ja täna on selline mõte rääkida ühest tõsisest teemast, uurimiskohtust. Seda on nimetatud ka eeluurimiskohtuks, aga see puudutab meid igat üht. Ja kõige olulisem on see, et see kohus praegu käib. Tihti inimesed mõtlevad ja räägivad, et kui tuleb kohtuaeg, eks ole, ja meid viiakse kohtu ette ja siis otsustatakse iga inimese saatus. Aga tegelikult see aeg on praegu. Sest kui Kristus tuleb, siis on kõigi üle juba otsused tehtud, siis antakse just kätte nii-öelda see palk või tagajärg. Aga praegu on see aeg. Ja loeks esimese teksti, mis on Danieli 7 ja 9 salmid. Kui ma seda vaatasin, asetati aujärjed ja elatanu võttis istet. Tema kuub oli valge nagu lumi ja ta juuksed nagu puhas vill. Kui ma seda vaatasin, asetati aujärjed ja elatanu võttis istet. Tema kuub oli valge nagu lumi ja ta juuksed nagu puhas vill. Tema aujärjeks olid tuleleegid, selle rattaks põlev tuli. Tulejõgi voolas ja väljus temast. 1000 korda 1000 teenisid teda, 10 000 korda 10 000 seisid tema ees. Kohus võttis istet ja raamatud avati. Nii et see on selline pilt taevasest aujärjest ja me näeme, et taevas otsustatakse ja vaadatakse üle meie kõikide elud. Ja nii esitati prohvetile nägemuses seda tähtsast ja tegelikult väga pühalikku päeva. Ja mil inimeste iseloom ja elu tulevad ülevaatusele kogu maailma kohtuniku ees. Tähendab just iseloom ja elu. Ja tasutakse vastavalt tegudele. Nii et kohus on tegude üle ja laul 90 ja 2 salm. Enne kui mäed sündisid ja kui maa ja maailm loodi, oled sina, Jumal, igavesest igavesti. Jumal kõige olemasoleva allikas ja kogu käsuõpetuse lätte on kohtus eesistujaks. Pühad inglid kui teenrid ja tunnistajad arvult 10 000 korda 10 000 võtavad osa sellest suurest kohtuistungist. Mõelge, milline suur istung see on. See ei ole mingisugune kinniste ustega koht, kus ühe inimese asi otsustatakse, vaid selles kohtus on tohutu rahvas ja terve tegelikult taevas jälgib seda, terve universum. Ja see on tõesti auline. Ja mõelge sellele, see praegu kestab. Me ei tea, millal minu või sinu nimi seal arutusele tuleb. Ja praegu on see aeg. Aga kui võrrelda maapealseid kohtuid, siis praegu ses kohtuajajärgus on igaühel võimalus meel parandada ja muuta. Ja sellepärast Jumal näitab meile meie vead, et me saaks ennast muuta ja meie aruande saaks puhtalt kirja pandud. Nii et see ongi just see arm, mis meile praegu on pakutud. Ja loeme edasi Danieli 7:13-14. Ja ma nägin õises nägemuses ja vaata, taevapilvedega tuli keegi, kes oli inimese poja sarnane ja ta saabus elatanu juurde ning viidi tema ette. Ja temale anti valitsus ja au ning kuningriik ja kõik rahvad, suguvõsad ja keeled teenisid teda. Tema valitsus ja igavene valitsus, mis ei lakka, ja tema kuningriik ei huku.
nii et siin on jutt Jeesusest Kristusest ja see ei ole nüüd Kristuse teine tulemine maa peale, vaid see on siis, kui Kristus tuli elatanu ehk Isa juurde taevas ja et vastu võtta valitsus, au ja kuningriik, mis antakse talle vahemehe töö lõpul. Sest Kristus on meie vahemees, Isa ja meie vahel. Vaid see tulemine, see, millest me praegu lugesime, see toimus prohvetliku ettekuulutuse põhjal 2300 aasta lõpul. Ja selleks oli aasta 1844. Siis algas see istung. Ja see kestab praegu siiamaani. Sellepärast, et kõik nimed lähevad sealt läbi. Saadetuna taeva inglites sisenes meie suur ülempreester kõige pühamasse paika. Nii et see on see, kui Vana Testament kirjutab templi teenistusest ja kõige pühamast paigast, nii see toimub kõik kõige pühamas paigas. Ja Isa juures olekul. Ja see teenistus on kõik inimese heaks. Ja see on teostada uurimiskohut ja tegema lepitus kõikide eest, kellel see eesõigus osaks arvestatakse. Ja me peame teadma, et ka õigeks mõistmine on ainult läbi kohtu. Läbi selle kohta, mis me praegu lugesime. Sümboolses teenistuses oli ainult 4 osa. Lepituspäeva teenistusest, kes olid tulnud Jumala ette ülestunnistuse ja kahetsusel. Ja kui me seda templi teenistusest loeme Moosese raamatus, siis Jumala ette sai tulla ainult kahetsuse ja ülestunnistusega. Ja alati selle juures nad pidid tooma talle ehk ohvri. Ohvriks olid ka muid loomi, aga tal oli peamine ohver ja talle pea peal tunnistati üles oma eksimus. Ja see tähendas Kristust. Ja kui meie praegu tunnistame oma eksimused Kristusele üles, kahetseme ja parandame meelt, kui meil on midagi minu ja Jumala vahel, siis see kustutatakse sellest aruandest. Nii et väga oluline oli ülestunnistus ja kahetsus. Ja need patud kanti üle nüüd pühamusse, ohvriveri. Ja täpselt samuti võetakse ka lõpliku lepituse uurimiskohtu suurel päeval vaatluse alla ainult Jumala rahva kohtuasi. Kohus Jumala kartmatute üle toimub eraldi ühel hiljemal perioodil. Ja 1. Peetruse 4:17 ütleb meile. Sest aeg on kohtul alata Jumala kojast, kui see aga algab kõigepealt meist, missugune ots ootab neid, kes ei ole sõnakuulelikud Jumala evangeeliumile. Nii et üks teine tekst ütleb ka kogudusest ja vanematest algab see peale ja meie, kes me oleme usklikud, meil on tegelikult vastutus ju ka suurem, sest kui meil on tõde teada, eks ole. Taevaraamatutes leiduvate aruannete alusel, kus on registreeritud inimeste nimed ja teod, tähendab kõik nimed on kirjas, seal langetatakse kohtuotsused. Ja prohvet Daniel ütleb, et kohus võttis istet ja raamatud avati. Ja mida ütleb ilmutuse 20:12 siia juurde? Ja ma nägin surnuid, suuri ja pisukesi, seisvat aujärje ees ja raamatud avati. Ja teine raamat avati, see on eluraamat. Ja surnutele mõisteti kohut
seda mööda, kuidas raamatuisse oli kirjutatud, nende tegude järgi. Nii et mille järgi siis? Tegude järgi. Ja täna me õppetükiski arutasime seda teemat, et usk on kuulekus Jumalale ja see tuleb ellu rakendada. Ja kui on rakendatud ellu, siis neid nimetatakse usutegudeks, sest selle alus on usk. Käsutegude aluseks on käsk ja need ei päästa. Aga usuteod on need, kui sa kuuletud Jumalale ja teed selle järele. Nii et eluraamat sisaldab kõigi nende nimed, kes kunagi on hakanud teenima Jumalat. Ja Jeesus ütleb oma jüngritele Luuka 10:20. Ometi ärge rõõmutsege, et vaimud teile alistuvad, vaid rõõmutsege palju enam sellest, et teie nimed on taevasse kirja pandud. Ja Filippi 4:3. Ja ma palun ka sind, tõsine kaastööline, aita neid naisi, kes on võidelnud evangeeliumi eest ühes minuga ja Kleemensiga ja mu teiste abimeestega, kelle nimed on eluraamatus. Kelle nimed on eluraamatus, sellel on elu. Ja Danieli 12:1 loeme. Ja sel ajal tõuseb Miikael, see suur vürst, kes seisab su rahva laste eest. Siis on kitsas aeg, millist ei ole olnud rahvaste algusest peale, kuni selle ajani, aga sel ajal päästetakse su rahvas. Kõik, keda leitakse olevat raamatusse kirjutatud. Jah, ja meil on väga oluline teada, kes kirjutatakse sinna raamatusse. Ja ilmutuse 21:27. Aga sinna sisse ei pääse midagi, mis ei ole puhas. Ei keegi, kes teeb jälkusi ja valet, vaid üksnes need, kes on kirjutatud talle eluraamatusse. Nii et ainult need, kes on seal kirjas ja kes ei ole ülekohut teinud, kelle asjad on kõik lepitatud. Jumala ees on kirjutatud mälestuste raamat, kuhu on üles märgitud nende head teod. Loeme Malakia 3:16. Siis rääkisid isekeskis need, kes kartsid Jehovat, ja Jehova pani tähele ning kuulis, ja tema palge ees kirjutati mälestuste raamat nende heaks, kes kardavad Jehovat ja austavad tema nime. Ja jätkame Nehemia 13 peatükk 14 salm. Mõtle, mu Jumal, minu peale selle pärast. Ära kustuta mu häid tegusid, mis ma olen teinud oma Jumala koja ja selle teenistuse heaks. Nii et mis seal kirjas siis on? Seal on näiteks kirjas iga kiusatusele vastu seismine ja ka tegelikult igale kiusatusele allaandmine. Kas nad on suured või väiksed siis. Ja iga pahe võitmine, iga õrn kaastunde avaldus, iga ohver, Kristuse pärast talutud kannatus ja kurvastus on üles märgitud. Ja laul 56:9 ütleb selle kohta. Minu pagulaspäevad olid sa ära lugenud. Pane sina mu pisarad oma lähkrisse, eks need ole su raamatus. Koguja 12:14. Sest Jumal viib kõik teod kohtusse, mis on iga salajase asja üle, olgu see hea või kuri. Ja loeme Mattiuse 12:36-37. Aga ma ütlen teile, et inimesed peavad kohtupäeval aru andma igast tühjast sõnast, mis nad on rääkinud, sest su sõnadest mõistetakse sind õigeks ja su sõnadest mõistetakse sind süüdi. Nii et täna ka õppetunnis rääkisime tühjadest sõnadest, aga see tekst ütleb, et ka nendest tühjadest sõnadest tuleb tegelikult aru anda.
tõsine, eks ole. Ja kõige salajasemadki kavatsused ja motiivid, sest Jumal näeb meie südant, meie mõistust, meie mõtteid, seisavad eksimatult seal aruandes kirjas. 1. Korintuse 4:5. Nõnda siis ärge mõistke kohut enne õiget aega, enne kui tuleb Issand, kes toob valguse ette pimedusse vajunud asjad ning teeb avalikuks inimsüdamete kavatsused ja siis saab igaüks kiituse Jumalalt. Ja siia juurde lisab Jeesaja 65:6-7. Vaata, see on mu ees kirja pandud. Mina ei rahune enne, kui olen tasunud. Jah, kui olen tasunud neile sülle nende ja nende vanemate süüteod üheskoos, ütleb Jehova. Sellepärast, et nad on suitsutanud mägedel ja küngastel, mind teotanud. Jah, ma mõõdan nende tööd, tasun neile sülle. Nii et iga inimese elu, töö, kõik nagu mööduvad Jumala eest ja ma usun, et see ei ole lihtsalt kirja pandud, vaid see on pildis ja sõnas. Sest tollel ajal, kui see kirjutati, oli ainuke nagu salvestamisviis oli kirjutamine, eks ole. Aga praegu me teame, kuidas saab teha igasuguseid kaadreid. Ja seal kaadrites on meie elu ja ka meie mõtted ja motiivid kirjas. Ja sellepärast Jumal üksi on kohtumõist ja sellepärast, et tal on täielik aruanne. Nii et taevastes raamatutes on iga nime juurde kantud kohutava täpsusega iga ekslik sõna, iga omakasupüüdlik tegu, täitmata jäänud kohustused ja iga salajane pott koos iga kavala teesklusega. Aruannet pidav ingel märgib üles taevast saadetud hoiatuste või noomituste hooletusse jätmise. Nii et see ei ole niisama, kui me saame mingi hoiatuse või noomituse. Ja seal on kirjas ka raisatud silmapilgud. Kasutamata võimalused ja hea või halva mõju, mis me oleme nagu teistele andnud. Ja nende tagajärjed kusjuures, sest see mõju, see kõik, see läheb edasi kellegi kaudu. Et mõelge, see on ikka tõsine vastutus. Ja siis tekib tunne, et kui ikka nii tõsine asi on, kuidas siis minuga lood on. Aga Jumala vaim juhib seda sinu sees. Ja tema viib selle protsessi võiduka lõpuni. Ja et siin ongi see usalduse. See usaldus on väga oluline. Ja seal kohtus on mõõdupuuks Jumala käsuõpetus. Ja sellepärast see kõige pühamas paigas oligi see kirst, kus oli 10 käsku ja seal oli lepituskaan. Tähendab, lepitus oli pandud nende 10 käsu üleastuja peale, ta oli just peal see kaan. Ja nüüd Kristuse veri piserdati sinna peale, siis kustutati need täielikult. Ja see asi toimub ka praegu. Mitte kunagi ei tule, vaid see praegu, see protsess kestab. Ja koguja kirjas ütleb tark mees 12 peatükk 13-14 salmid. Lõppsõna kõigest, mida on kuuldud. Karda Jumalat ja pea tema käske, sest see on iga inimese kohus. Sest Jumal viib kõik teod kohtusse, mis on iga salajase asja üle, olgu see hea või kuri. Ja apostel Jakobus jätkab seda mõtet Uues Testamendis 2.12. Nõnda rääkige ja nõnda toimige kui need, kellele tuleb kohut mõista vabaduse käsu järgi. Ja nüüd need, kes saavad kohtus väärt arvatud, on osa õigete ülestõusmises. Ja Jeesus ütleb Luuka 20, 35, 36. Aga kes on väärt arvatud jõudma teise maailma ja surnuist üles tõusma,
ei need võta naisi ega lähe mehele, sest nad ei või ka enam surra. Nad on inglite sarnased ja nad on Jumala pojad, olles ülestõusmise pojad. Nii et need, kes on teinud head, tõusevad auast üles. Ja järelikult ei ole nad kohtus isiklikult kohal, kui nende aruandeid uuritakse ja nende kohtuasi otsustatakse. Ja huvitav on see, et lihtsalt halastuse pärast ei kustutata mitte ühtegi pattu, mida on nii palju kirikutes räägitud, vaid meeleparandus ja kahetsus on see. Ja arm on see, et meil on antud see võimalus, aga seda võimalust tuleb kasutada. Jah, kui me võtame kontekstist, teatud tekstist välja, võime ise endale tekitada mulje, et lihtsalt antakse andeks ja ma ei peagi nii meelt parandama. Jumal paneb silma kinni mingi asja suhtes, aga ma ei saa neid asju ju taevariikist kaasa võtta, mis sinna ei sobi. Ja seal kohtus Jeesus esineb nende kaitsjana ja kostab nende eest Jumala ees. Ja kuidas? 1. Johannese 2.1. Minu lapsukesed, seda ma kirjutan teile, et ei teeks pattu. Ja kui keegi pattu teeb, siis on meil eestkostja Isa juures, Jeesus Kristus, kes on õige. Ja millega jätkab Heebrea kiri 9.24? Sest Kristus ei läinud kätega tehtud pühamusse, kui tõelise püha paiga kujusse, vaid taevasse enesesse, et nüüd ilmuda Jumala palge ette meie eest. Mõtle nüüd, keegi, sind ei kutsuta kohtusse, aga keegi on sinu aseme seal kohtus, kes on Kristus. Ja tema on selle pühitsustöö nüüd sinust teinud, tunneb sind läbi ja läbi, aga ta armastab sind ja ta kostab sinu eest. Heebrea 7.25. Sellepärast võib ta ka täielikult päästa need, kes tulevad tema läbi Jumala juurde, elades aina selleks, et kosta nende eest. Kas sa usud seda? See on küsimus. Ja kui need kohtuaruande raamatud avatakse, tuleb Jumala ees ülevaatusele iga ühe elu, kes uskus Jeesusesse. Meie kaitse alustab neist, kes esimestena elasid maa peal ja siirdub siis nende juurde, kes on elanud kõigil järgnevatel ajastutel. Ta lõpetab nendega, kes käesoleval ajal on veel elus. Iga nime nimetatakse, iga kohtuasja uuritakse üksikasjaliselt. Ja miks nii täpselt? Ja mõelge sellele, millised tagajärjed on olnud patul, kui Aadam ja Eeva astusid Jumala seadusest üle. Need on tohutud tagajärjed ja kui palju on surma, kui palju kannatusi see planeedil on. Ja ükski patt ei tohi enam taevasse edasi minna. Ja siin on näha, et osa nimesid võetakse vastu, osa heidetakse ära. Ja kui kellegi mälestusraamatus on patt, mida ta pole kahetsenud ja andeks palunud, tähendab seda, et ma ei tee seda enam. Kui kahetsust ei ole, siis korratakse pattusid, aga õige kahetsus viib täieliku vabanemiseni, eks ole. Ja kui seda kahetsust ei ole, siis ta ei saa jääda eluraamatusse. Issand ütles Moosesele, 2. Mooses 32.33. Aga Jehova vastas Moosesele, kes minu vastu on pattu teinud, selle ma kustutan oma raamatust. Ja prohvet Esekiel lisab see juurde 18.24. Ja kui õige pöördub oma õigusest ja teeb ülekohut, teeb kõiki neid samu jäledusi, mida õel teeb, kas ta peaks jääma elama? Ühtki tema õiget tegu, mis ta on teinud, ei tule meelest pidada. Oma truudusetuse pärast, mida ta on osutanud
ja oma patu pärast, mida ta on teinud, peab ta surema. Ja kas ei ole see, et määravaks saab siin ikkagi see kahetsuse küsimus? Kas ma kahetsen nii, et see patt saab mulle tõesti vastumeelseks? Ja mis on see tõeline kahetsus veel? Tähendab, et see tagajärg on väga oluline sellel kahetsusel. Ma võin kahetseda, uuesti kahetsen jälle, söön üle, jälle kahetsen, söön jälle üle, jälle kahetsen. Või on see nii raske? Neid peetakse üldse väikseks asjaks, aga tegelikult kas on väikseid asju olemas? Kas see oli väike asi, kui Jumal ütles, et vot sellest puust ära söö? Ja Eeva sõi. Või kas see on sarnane sellega, kui oled ära nüüd söö nii palju, et aitab küll sulle? Või kuidas? Sest mina olen kogenud seda, et kui ma hakkasin tervisereformi poole tõsisemalt vaatama, siis ma hakkasin alles nägema, milline himu minus valitseb. Enne ma mõtlesin, kui ma lubasin neid toitusid, mis ei ole kõige paremad, eks ole, mitte muidugi roojasid toitusid, aga siis ma ei tundnud seda himu. Aga kui ma hakkasin sellega võitlema, siis ma sain aru, et milline selline jõud minu sees on. Ja kui tugev see on, eks ole. Ja Jumal ei tee vahet inimeste vahel. Oled sa pastor, oled sa piiskop, oled sa paavst. Tähendab, ta võtab võrdselt vastavalt sellele, kuidas me oleme valguse saanud. Nii et kõik, kes on tõeliselt kahetsenud oma patte ja usu kaudu vastu võtnud Kristuse vere kui oma lepituse. Ja mõtle, kui vanal ajal sa pidid iga patu eest loomohvrida oma karjas. Kui sa jätkasid patustamist, sa olidki vaene, sa pidid lõpuks terve karja ära viima. Ja kusjuures pereisa pidi oma laste ja abikaasa eest ka ohvri tooma. Nii et sellel oli käega tuntav tagajärg, aga need ohvrid näitasid Kristusele. Ja kui meiega ka praegu nii oleks, kui sa iga patu eest pead 100 euri ära või 500 või nagu paavsti kirik on korraldanud, pihid oma patu ära ja siis vastad patu suurusele, ütleb, et hästi, see on nüüd 50 euri. Maksab, siis ma palun sinu eest saad andeks. Ja vot see on 100-eurane patt ja nii edasi. Aga niimoodi on praegu. Niimoodi kogutakse raha. Ja anti inimestele võimalus ette maksta. Rikkad maksid juba ette ja tegid pattu südame rahuga. Aga siin räägitakse Kristuse õigusest, mis on iseloomus. Ja nüüd ongi vajalik see, et minu iseloom oleks kooskõlas Kristuse iseloomuga. Tähendab, see patune osa oleks kõik eemaldatud. Ja mida öeldakse meile Jeesaja kaudu, Jeesaja 43:25. Mina olen see, kes kustutab su üleastumised iseenese pärast ega tuleta meelde su patte. Nii et ta ütleb, et mina võtan su ära, aga me seletasime ka lahti, et see äravõtmine toimub patu kahetsuse ja meeleparanduse kaudu. Ja mida ütleb Jeesus? Loeme Ilmutuse 3:5 ja siis Mattiuse 10:32-33. Kes võidab, see riietatakse nõnda valgete riietega ja mina ei kustuta tema nime eluraamatust ja ma tahan tunnistada tema nime oma isa ees ja kõigi tema inglite ees. Kes võidab ja Mattius? Igaüks nüüd, kes mind tunnistab inimeste ees
seda tunnistan minagi oma isa ees, kes on taevas. Aga kes iganes mind ära salgab inimeste ees, seda salgan minagi oma isa ees, kes on taevas. Nii et see tunnistus on ka meie tegelik elu. Nii et ka kõige sügavam huvi, mida inimesed ilmutavad maiste kohtuotsuste vastu, väljendab tegelikult väga nõrgalt seda huvi, mida tunneb huvi, mis on Jeesusel ja isal iga ühe suhtes. Nii et maailma kohtunik vaatab üle nende eluaruanded, kes on kantud eluraamatusse. Nii et kui eluraamatusse on juba kantud, kui sa oled Kristuse vastu võetud, siis vaadatakse ka kõik need asjad üle. Ja eestkostja Kristus palub iga ühe pärast. Ja ütleme, minu nimi läks ülevaatusele ja mul on mingid asjad, mis on lahendamata. Ja Jeesus palub isa eest, et mulle antakse võimalus kahetseda meelt parandada. See on arv. Ja võit on tema veresse, et ta saaks andeks päästetud tagasi koju Eedenisse. Ning mõtle, need, kes võidavad, need kroonitakse Kristuse kaaspärijateks. Miika 4:8. Ja sina, karjatorn, Sioni tütre küngas, sinu juurde tuleb ja saabub endine valitsus, Jeruusalemma tütre kuningriik. Nii et saatan oli lootnud siis mida? Et tal õnnestub Jumala plaani esimese inimpaari petmise ja patule meelitamise kaudu nurjata. Kuid Kristus palub nüüd, et see plaan viidaks täide nii, nagu inimene poleks kunagi patustanud. Ja ta ei palu oma rahvale üksnes täielikku andestust ja õigeks mõistmist, vaid ka osa saamist tema aust. Ja seda nimetatakse auriigiks. Aga praegu Jumal loob meie südametes õigusriigi, et me saaks õigeks mõistetud ja siis antakse auriik. Ja samal ajal, kui Jeesus palub nende eest, kes on vastu võtnud tema armu, siis saatan süüdistab kogu aeg samal ajal neid kui üleastujaid. Ja sellepärast, et saatan ongi oma inglitega püüdnud juhtida neid kahtlustesse, et nad kaotaksid usu Jeesusesse, et nad lahutaksid end tema armastusest ja astuksid üle tema käsuõpetusest. Tähendab 3 põhilist asja, mida vaenlane tahab kristlaste juures teha. Tähendab nõrgestada sinu usk Jumalasse, lahutada sind tema armastusest ja tema käsuõpetusest. Et sa võid üle käsu vastu, üle seaduste ja kui armastust ei ole, tegelikult ega meil ei ole jõudu Jumala seadusi pidada. Ja teine asi, ta osutab kristlaste iseloomu vigadele. Süüdistab. Ja Kristusest kaugenemisele, mis pole teinud au Jumalale. Ja nüüd, kuna saatan ise on ahvatlenud neid patte inimesed tegema, siis ta tegelikult teab meid väga hästi, milles me oleme üle astunud. Väga hästi teab. Ja Jeesus ei vabanda mitte ühtegi patt. Ta ei vabanda patt, vaid osutab nende patu kahetsusele ja usule ning tõstab neile andestust nõudes üles oma haavatud käed ja palub armu. Ja ta ütleb, ma tunnen neid nimepidi, olen märkinud nad oma peopesadesse. Laul 51:19. Jumala meelepärased ohvrid on murtud vaim, murtud ja puruks löödud südant ei põlga Jumal.
mõtle sellele, ta on kirjutanud sinu nime oma haavadesse. See tähendab endasse. Ja sa oled temale sama kallis kui tema. Armasta ligimest kui iseennast. Ja nüüd, kui ta on sinusse kirjutatud, ta on endasse kirjutanud sinu nime, siis ta igal juhul tahab sind puhtaks pesta. Ja Sakaaria 3.2, mida ütleb Jeesus vaenlasele? Siis ta kostis ja ütles neile, kes seisid ta ees nõnda. Võtke tal määrdunud riided seljast ära. Ja ta ütles temale, vaata, ma olen sinult ära võtnud su süü ja ma riietan sind uute riietega. Ja seal ta ütleb veel seda, et see on nagu tulest välja tõmmatud tukk. Eks ole, patt hävitab ja põletab meid ära ja nüüd Kristus päästab, nii et ta tõmbab meid nagu tulest välja. Nii et ta katab oma õigusega oma koguduse ja siis, et kogudust esitada Jumalale austatult. Ja austus ongi see, et ta on riietanud neid valgete riietega, see tähendab sümboolselt kõik patust vabastanud oma rahva ja nüüd ta esitab nad isale. Ilmutuse 3.4. Efesuse 5 loeme. Ja seada enese ette kogudus austatuna, nii et tal ei oleks laiku ega kortsu ega muud selle sarnast, vaid et ta oleks püha ja laitmatu. Tähendab püha ja laitmatu. Ja ilmutuse 3.4. Ometi on sul ka Sardeses mõned nimed, kes ei ole reostanud oma riideid ja nad peavad minuga käima valgeis riideis, sest nad on seda väärt. Ja loeme siia juurde Jeremia 31.34 ja 50. Siis üks ei õpeta enam teist ega vend venda öeldes, tunne Jehoovat, sest nad kõik tunnevad mind. Nii hästi pisukesed kui suured, ütleb Jehova, sest ma annan andeks nende süü ega tuleta enam meelde nende pattu. Neil päevil ja sel ajal, ütleb Jehova, otsitakse Iisraeli süüd, aga seda ei ole, ja Juuda patte, aga neid ei leita, sest ma annan andeks neile, keda ma alles jätan. Need natuke kannatust veel mõned tekstid. Et täna on palju tekste, aga see on nii oluline teema, et me peame selle kõik põhjendama Jumala sõnaga. Ja sellepärast, et uurimiskohtu töö ja pattude kustutamine peab toimuma siis millal? Enne Jeesuse tagasi tulekut. Ja Jessa 4.2.3. Sel päeval on see, mida Jehova laseb kasvada iluks ja auks ning maavili uhkuseks ja ehteks Iisraeli pääsenuile. Ja kes Sionis säilib ning Jeruusalemmas järele jääb, seda hüütakse pühaks, igaüht, kes Jeruusalemmas on eluks kirja pandud. Ja Peetrus ütleb ka, et need patud, usklike patud kustutatakse siis, kui hingamisajad tulevad Issana palgest ja läkitab nende jaoks määratud Kristuse Jeesuse. Loeme Apostliteod 3.19.20. Sellepärast parandage meelt ja pöörduge, et teie patud kustutataks, et hingamise ajad tuleksid Issanda palgest ja et ta läkitaks teie jaoks määratud Kristuse Jeesuse. Ja kui see töö on tehtud, tuleb Kristus tagasi ja tal on tasu igale ühele täpselt nii, nagu need inimesed on iseenda jaoks määranud. Sest meie tegelikult oma elu ja käitumisega määrame oma igavese saatuse. Ja täpselt nii, kuidas see on, nii otsustab Jumal. Nii et Jumal lihtsalt kinnitab selle otsuse, mis meie oma eluga siin teeme. Ja sümboolses teenistuses tuli ülempreester, kui ta oli teostanud lepituse Iisraeli eest,
siis ta tuli välja ja õnnistas kogudust. Ja nii ilmub Kristus oma vahemehe töö lõpul. Ilma patuta neile, kes teda ootavad õndsuseks, ütleb sõna Hebrea 9:28 see kirjas. Nõnda ka Kristus, kes ükskord tõi enese ohvriks, et ära võtta paljude patud, ilmub teist korda ilma patuta neile, kes teda ootavad õndsuseks. Ja 3. Mooses 16:22. Sikk kannab enesega kõik nende patud tühjale maale. Sikk lastagu kõrbes lahti. Nii et meie patud pannakse siis, see on kõige pühamas paigas, siis pannakse need saatana peale. Ja sellepärast õde Vait on mitmes kohas oma kirjades ütleb, et adventrahvas ei ole läinud veel kõige pühamasse paika. Aga kui me sinna ei ole läinud, siis me ei ole oma pattudest veel vabaks saanud. Siis pannakse need saatanale, eks. Ja siis saatan vangistatakse 1000 aastaks. Ja see ei ole mingisugune 1000-aastane rahuriik, nagu suurkirikud õpetavad. Siis on maa tühja paljas, siis on Kristus juba käinud. Ja kohtule määratud ajal 2300 prohvetlikku päeva lõpul 1844 aastal algas uurimiskohus ja pastude kustutamine. Ja kõik, kes end kunagi Kristuse nime järgi on nimetanud, peavad käima läbi põhjalikust uurimisest. Nii elavatele kui surnutele mõistetakse kohut seda mööda, kuidas raamatusse on kirjutatud nende tegude järel. Ja selle kohta Jeesus ütleb, et nende viljast te tunnete neid. Ja patte, mida inimene pole kahetsenud ega maha jätnud, ei andestata ega kustutada aruande raamatust. Need jäävad Jumala päeval tunnistuseks patuse vastu. Nii et suurem osa tekste ma võtsin raamatust Suur võitlus, uurimiskohus, võite seda üle lugeda, aga see teema jääb nüüd pooleli, et kui Jumal lubab, siis jätkame seda osa. Et Jumal on armuline ja annab meile võimalused. Meie kõigi ees on tegelikult igavik. Oma kordumatute õnnistuste ja parimate unistuste täitumisega. Aga täna me oleme veel Jeesuse töö laual. Osa meist allub seal Jeesusele, tema kätele, mis voolivad meid. Osa meie sees osutab vastupanu. Ja savi sees on ikka selliseid tükke ja need tükid tuleb puruks teha. Ja ka selliseid savi sees on ka selliseid pehmemaid kohti, mida tuleb tugevdada. Ja elu praktika võib olla sageli kui sulatus ahju kuumus. Kuid kui me lähme sellest ahjust läbi, siis jäädustatakse iseloomu kuju. Sest kui sa võtad savikruusi ahjust välja, siis ta jääbki selliseks. Ja iseloomu kuju nüüd selle järgi, kellele me tahame kuuluda ja kelle sarnaseks saada. Kas peame siis olema rahulolematud meie pühitsusprotsessi pärast? Ei pea rahulolematud olema. Meister ju teab, mida ta teeb. Ta teeb just seda, mis päästab meid meie endi käest. Ta ütleb, sulle saab küllalt minu armust. Ja arm sisaldabki just seda meeleparanduse õnnistust, mis toob esile tõe armastuse. Ja just see seob meid Jeesusega nagu oks viinapuuga. Jeesus on, mitte ei saa, aga on tee, tõde ja elu. Tema tee on kitsas tee, aga see viib ellu. Meie iga ühe jaoks on sellel teel koostatud personaalne pühitsusplaan.
mis kahetsuse ja meeleparanduse kaudu jõuab meie praktikasse ja just see on see, mis toob au Jumalale. Jumal ei anna sinu ellu alati inimesi, keda sa tahad ja kes sulle meeldivad. Ta annab neid, keda sa vajad. Mitte alati kergeid, mitte alati meeldivaid. Mõned tulevad ja haavavad sind. Teised armastavad vaikselt ja siiralt. Keegi nendest lammutab sinu unistused. Keegi võtab sinu käest kinni ja kallistab sind. Kuid igaüks jätab sinusse oma jälje. Tihti sa küsid, miks just see inimene? Miks? Ja õige vastus on milline? Õige vastus on see, et mida ta mulle õpetab. Ja mida ta minusse jätab. Kõik kohtumised ei ole õnnelikud. Ja ei peagi olema. Mõned on sinu kasvatamiseks, kasvamiseks, mõned sinu toetamiseks või isegi noomimiseks. Aga võib-olla just kõige haigemad ja raskemad neist saavad hiljem selleks, kelleks sa ilma nendeta ei oleks mitte kunagi saanud. Kõik tuleb heaks neile, kes Jumalat armastavad.